Já, velkomin á málstofu fingraför fordra höfunda. Ég heiti Haukur Þorgeirsson og ætla að tala hér höfund skíðarími. Hér er tilvitnin í Vésteinn Ólafsson, höfunda að þessu ágæta bókmyndaverki, skíðarími. Sem höfundar hafa verið nefndir Einar fóstri, Sigurður fóstri og Svartur á Hofstöðum, en það er allt öldungis óvíst, enda svo sem ekkert vita þessa menn, þótt svo kynna vilja til að einhver þeirra væri höfundur rímunar. Sem þetta er skemmtilega afgreiðsla á þessu. Við fá sannig sem að hefur valdið fræðimennum tölvörum heilabrótum. En það er auðvitað mikið til í þessu að nafnið sjálft er aukaatriði. Eins og að segir Vésteinn sjálfur á sömu blaðsíu að þá felst hann á það sem þó er helst vitað þá Einar og Svart er að þeir eiga hafi verið skáld hjá Ólöfur Ríku og Birni Ríka á Skarði. Og setnir auðvitað 15. aldar, hún er hefst það líklegt og það finnst mér líka líklegt. Þannig að það er þó einhver vitneskja. En nafni sjálft hefur sem það eru vandamál og ég er ekki með nafni heldur. Hins vegar er einnig með eitthvað annað. Ég er með þrjú verk hérna, skíðarímu, bjarkarímur og skaufalabálk. Og mín tesa er að sama skáldi hafi ort þessi þrjú verk. Og ég er með svona röksandi fyrir því sem er aðalega margar töflur. Nú, skíðaríma er eina miðaldaríman sem að ég man eftir að hafa verið látin lesa í háskólanámi og svo er eflaust fleiri og hún þykir skemmtileg. Bjarkarímur eru eftir glatari heimild en einhvers konar útgáfa Rólsögu Kraka, þetta er Böðvar Bjarka og þannig hefur skjöldungasaga líka verið notuð sem heimild eða heimild að þeirri gerð kannski Rólsögu sem höfundurinn hafði og skaufalabálkur er kvæði Ref sem fer í sína síðustu veiðiferð og drefst. Nú, en hjá byrja töflunar, hérna er rýmur fyrir síðaskipti. Ég er með 59 rýmur í þessum korpusi og ég byrjaði að slá þetta inn fyrir mörgum árum og það var mikil vinna svona að samræma stafsynningu og fástu þetta á margan hátt sem ég ætla svona ekki að tala hér. En þetta er svona, þetta er rúmlega 400.000 orð, þannig að þetta er ágætið svona samanburðar korpus. Hér er yfirleitt handrit skíðarími og hversu gömul þau eru. Þau eru semst, þau elst eru frá 18. öld. En allt það, þá er verkið frá 15. öld og það hefur eiginlega engin efast. En þá byrja þessar töflur mínar, það sem ég reyni að tengja saman skíðarími fyrst og bjarkarímur. Og ég sýni þessa einföldu töflu svona meðalans til að sýna að svona stílmælingar sem ég hef verið að nota í höfunda rannsóknum er ekki óskiljanlegur svartugaldur, heldur getur þetta líka verið tiltölulega einfalt. Hérna höfum við einfaldlega talið þessu algengu orð í miðaldarímum, að og í ég, og svo framins, þetta eru 10 algengustu orðin, og að kemur 222 sinnum fyrir í bjarkarímum, og 187 sinnum, og svo framins, og svo getum við svona rýnt aðeins í þannig að miðaldalstíðinina í miðaldarímum, öðrum en þessum tveimur, þá kemur er að 2,65% á orðaforanum, en í bjarkarímu og skíðarímu 2,8%, svipað en aðeins meira, og svo getur maður svona séð, já, bjarkarímur og skíðarímu, þetta er svona yfirleitt frekar svipað. Þannig að í er tiltölulega algengt og ég er svona heldur óalgengt, ég er frekar algengt, þetta er ekki alveg eins, sko, en sérstaklega áberandir en þetta er að hann er mjög algengt orðið í báðum rímanum, að báðum þessum rímanaflokkum. Nú, og maður getur svona rýnt í þetta eitthvað og séð strax, já, þetta er kannski eitthvað svipað en svo það maður kannski einhver aðferð til að svo veit maður skoða fleiri en 10 sem 500 algengust orðmyndinar og hafa einhver aðferð til að taka það saman og hérna eru 500 algengustu rýmur í þessum korpusi sem er mjög skemmtilegt hérna rýmurna hafa náttúrulega sitt mál Hilmir er algengara heldur en Eru sem að dæmi hvað þetta er, getur verið alltaf skrítið. Nú, og svona þetta er svona fjarlægðar mælingu. Hérna er með svo kallega Würzburg fjarlægð sem er líka kallega Cosinus Delta fjarlægð og hugmyndin í þessum fjarlægðamælingum er bara að taka saman þessi orðtíðni gögn í eina tölu sem við hugsum sem fjarlægð milli tveggja verka og þannig að við getum skoðað verk eins og skíðarími og spurt hvaða aðra rýmur er í minnstri fjarlægð frá henni, hvaða rýmur er það sem hafa líkast orðtíðni munstur. Og þá fáum við upp að bjarkarímur
alveg skera sig úr. Hérna nota ég 100 algengustu orðin og þá eru bjarkarímur í fjarlæðinni 0,48 en aðra rímur já, næstkoma griplu 0,75, mikill munur og svo aðra rímur koll á kolli. Nú eins og við skoðum fjarlæð frá bjarkarímum þá er skíðaríma lang næst. Og við getum gert þetta líka með 500 algengustu orðunum og munstrið er svipað, ekki alveg jafn afgerandi en samt mjög greinilegt að bjarkarímur og skíðarímur mælast mjög nálægt. Nú þetta er ekki eitt og sér nægilegt til að sanna að höfundrið sé svo sami en þetta er mjög sterk röksend að mínu mati. Nú svo er að samstæður, þetta er svona meira gamaldags aðferð við að við höfundarannsóknir að skoða ekki tíðinni algengra orða, heldur að skoða sjálfgef orð og hann Peter Hallberg var með sínar samstæður, þar sem hann var með einhver textafsafn og orð sem kom bara fyrir tveimur textum, það var samstæða en af því að þetta er miklu styttri textar hjá mér þá hérna, hef ég vikað þetta svolítið út og leift og ég er með svo marga texta ég meina næstu í 60 texta þá tel ég líka samstæður orð sem bara koma bara fyrir þremur textum eða fjórum textum til að fá svolítið stærri korpus eða stærra safn af orðum og þá fáum þetta bara koll að kolli aldingarður kemur fyrir í skíðarímu mábilarímum, síðarímu þögla orðið að sögna arka kemur fyrir í skíðarímu, bjarkarímum og sörlarímum og þau bupp reka upp ölvað bupp hérna, kemur fyrir bjarkarímu og skíðarímu bjarkarímum og skíðarímu og ekki neinum öðrum textum fyrir nýr síðar eftir því sem ég kemst næst nú, og svo getur tekið þetta saman í töflu og þá kemur ljósa þessar samstæður þessi sjálfgjafu orð það er merkilega mikið sameiglegt þetta með bjarkarímum og skíðarími það er alveg skera sig úr að vera með öll þessi skrýtna og skemmtlu orð sameiglega og svo er þetta að gera með einhvern líkindarreikning úr þessu, það er allavega mjög ólíklegt að þetta sé svona tilviljun og þetta er svona óháð röksendi á þannig, þetta er ekki sama og vélgjana samanbyrjun hérna áður að það var algengu orðin og tíni þeirra en þetta er svona sjálfgjávorð og í báðan tilfellin þá eru bjarkaríma og skíðaríma sláandi líkindi þannig á milli svo örstutt hérna málsöguleg einkenni hérna tekið vilmyndarímir sem dæmi unglega rímir, þar eru frá 1530 það bil, taldi Ólafur Halldórsson sennilega réttilega og þannig að sýni ég bara að yngstu miðaldarímir eru fullar af ýmsum unglegum einkennum, það eru auðvitað þekkjaðir en svo eru þetta einkenni óalgengar eftir því sem rímirnar eru eldri og bjarkarímir og skíðarímir eru svona mjög svipuð stigi hvað þetta varðar og nú ekki tíma til að fara nánar í þetta núna en bara það að þær eru líklega frá já, þótt með að við hefði ekki annað en þetta myndum að halda að væru frá kannski setna hluta 15. aldar sem kemur allt heim við aðrar annan vitnisburð nú eitt þetta var það sem að upphálega fekk mig til að halda að höfundur væri svo sami í bjarkarímum og skíðarímu er rímið viðskiptum greini notað í endarími eða sem sagt, já, svona tvíkvæðar orðmyndi með viðskiptum greini í miðaldarímum almennt þá er þetta mjög sjálfgjæft og ég skrifaði langan post um það í doktorsritgerðinni minni af hverju það myndi nú vera sem skiptir svo mikið máli hér en það sem er taldið sláandi er að bæði í bjarkarímum og skíðarímum þá er þetta notatalsvert og en í öðrum já, það eru þrjú dæmi skíðarímum og þannig fimm í bjarkarímum og þetta var svona það sem fyrst vakti hjá mér sterkum grun að höfundurum verið svo sami löngu áður en ég atvegaði orðtíðinu og það allt saman. Nú og svo ef við förum í einhverja já, hugsum við þetta aðeins sem bókmyndatexta og veltum fyrir okkur einkennum á skíðarími eitt er náttúrulega að hún þykir skemmtileg og að höfundurinn hafa haft skopskinn og mér finnst nú vel hægt að sjá það á bjarkarímum líka og þær eru skemmtilegri heldur en meðal rímurnar. Og þetta finnst mér sérstaklega fyndnarvísur þykist margur svella sá í sínu hjartalandi er aldrei kemur við auðarná upp á sokkabandi og þarna lítið svo að hann sé að hæða svolítið að mannsöng í rýmum sem er óttalegt svona nöldur illgengi í ástum þó mér unni einið að tvær af ungum silki hrundum fleira að gaman er fástu þær mér físir annað stundum getum ekki verið að grenja þessu hérna sínt og heilagt. Nú svo er að sjálfstæða efnistök sem er annað sem að menn hafa
talið einkenni á skíðarími og ég nefndi hérna bara Björn Karel Þórólfsson taldi þetta sem sérstaklega ábyrgandi dæmi að rýmna höfundur gerði eitthvað svona upp að eins bítur og hann hafi tekið þannig lýsingu á drápi Bjardýrs svona upp úr einhvers konar íslenskum veruleika og í handriti, elsta handriti Bjarkarýmna Krossnesbók, þá var þessi lýsing á Bjardýrs veiðanum orðið þeim sem skrifaði af já, efni í þessa litlu mynd þessi menn eru þarna á bátum að veiða Bjardýr nú kannski ekki mjög realistist teina þarna, en skemmtilegt samt. Nú, þetta var þá fyrir helmingur að reyna að tengja saman bjarkarímur og skíðarímu og sem mér finnst sem sagt að sem mjög sterk rök fyrir að eigi sér sama höfund án þess að þess að hverki getið í heimildum það er engin heimild til hver höfundu bjarkarímna myndi vera en ég held ég fram að svona þessi textalegu tengsl séu svo ábyrgandi og margþætt að það sé að þetta haldaði fram að höfundur sé sá sami. Nú og þá er það þriðaverkið Skaufalabálkur og hérna hins vegar erum við með beina heimild að Jón Lærði segir í Grænlandsannálum að sami maður hafi samið skíðarímu og Skaufalabálk og þessi maður segir Jón Lærði hétt Einar Fóstri og vitnar hana í Skaufalabálk hefur bálk þennan og barngælur ort ófimlegur Einar Fóstri og ef þetta væri þetta væri kannski fullgóð heimild til þess að maður myndi bara segja nú þá heiti maðurinn Einar Fóstri en vandinn er síðan að í handriti Skaufalabálks eina handritinu sem geymir niðurlag kvæðisins er þetta svona hefur bálk þennan og barngælur sett og samið svartur á hofstuðum nú, og hvor var það þá og það er tóttið erfitt að vita hvað er eiginlega gerst hér hvor hefur og hvorum staðnum er hefði uppalega og er á hinum staðnum síðan einhver nýjung, einhver sem hefur talað sér vita betur eða hinn möguleikinn að það hafa verið tveir skaufalabálkar nú hafði haft þetta áþekka niðurlægnum með mismunandi nöfnum þetta hafa með brotið heilanum og ég er ekki beinlega minn að lausna því heldur en það er sem tóttið gremjulegt hér að í eldra handriti Skaufalabálks Hólsbók þar vantar blaðið þar sem að síðasta vísan hefur staðið og þarna líkur kvæðinu nema því líkur ekki alveg þá vantar hann að síðasta átta vísuorðin og skýringin getur legið í því að þessi maður hundu vinstri reyndi að sameina Evrópu og nútíma veða en Bretar voru endri að móti því og gerði margt til að koma í veg fyrir það meðal annars það nýðingsverk að bombardera Kaupmannahöfn og hrifsa danska flotan en að sjáum við breyta vera að skjóta á Sívalatjörn þar sem að handrita safnið var og meðan þar voru menn í óbúði að bjarga gömlum skinnbókum eins og Hólsbók og þá hefur sennilega þetta blað týnst það taldi að minnskusti Finnur Magnússon og vel maður það vera rétt en allt um það hvað getum við gert þarna með Skaufalabálk við getum að minnst hvað þið reynt að svara því er líklegt að það sé rétt hjá Jóni Lærða að Skaufalabálkur að skíðaríma sé eftir sama mann er svo Skaufalabálkur sem við höfum varðvitt hann eftir sama mann og skíðaríma og hérna er vandamálið að Skaufalabálkur er stuttur bara 877 orð og það er dálítið lítill grundvöllur fyrir svona stílumælingar rannsókn, maður vil þarst að textin sé já, skustu nokkur þúsund orð til þess að fá sæmilega áriðanlega niðurstöður. En John Burroughs, sem var frumherji í rannsóknum þessu tægi, hann gerði eiga síður tilraunir með stuttateksta og taldi að þótt það væri ekki þannig kannski að maður fengi eindregna niðurstöðu, þá væri samt að þetta fá oft til að vera vísbendingu. Þannig að hann var með 25 skáld með einhvern korpus og svo var hann með 200 kvæði, stuttkvæði eða mislöng og reynda að meta hversu oft tengjast þessi kvæði við réttan höfund og við sjáum þannig að ef textin er stuttur 100-500 orð þá er bara í 27 skiptum af 100 sem hinn rétti höfundur hinn réttan niðurstaða er í fyrsta sæti en í 40 skipti er hann í fyrstu tveimur sætunum af 25 í 67 sætum í 2/3 tilfella er rétti höfundurinn einn af 5 hæstu möguleikunum sem kemur út á stílmælingunni af 25
og það er ekki svo slæmt. Og ef við erum komin upp í aðeins lengri texta, eins og 501 til 1000 orð, sem passar við skaufalabálk, þá getum við haft svona, í þessari rannsókn hans til dæmis, þá er rétti höfundurinn aldrei í sko, neðri hluta safnsins. Hann er aldrei í sætum 11 til 25, hann er iðurlega í efstu 5 sætunum. Nú í mínum korpus er ég ekki með 25, heldur tæplega 60 rýmnaflokka til að bera sama við, þannig að við getum svona leiðrétt þetta við með það, en þarna höfum við svona eitthvað við að miða, svo þegar við síðan reynum að túlka fjarlæða mælingu þegar ég ber skaufalabálk saman við þessar miðaldarýmur. Nú, þá eru bjarkarýmur og skýðar með ekki efstaflæði, en þær eru ofalega og það er svo sem kannski það sem við væri að búast ef höfundur er svo sami, að við fengjum ekki endilega þessar rýmur efstar, en þó í efstu sætunum. Svo þetta sannar ekki að höfundurinn sé svo sami, alls ekki, en er þó í samræmi við það. Og ef við líka, við getum samin að bjarkarýmur og skýðarými, brætt þetta saman í einn text, og þá er sá text í fjórða sæti í fjarlæð frá skaufalabálki, ef við miðum við 100 orð, í öðru sæti, ef við miðum við 500 orð. Þannig að þetta er nú svona, jó, einhver vísbendingum að það sé alls ekki galið að höfundurinn gæti verið svo sami. En miklu sterkari vitnisburður fæst með samstæðu rannsókninni og þetta, þegar ég byrjaði að rannsaka þetta, þá átti ég raun ekki vona á miklu. Mér fannst þessi texti er svo stuttur og þannig að niðurstaðan verður líklega að það sé ekkit hætt að fullera þetta. En svo fer maður að lesa skaufalabálk og saman með miðaldarýmunum og þá komið það alltaf þessi skrýtni orð, ál, í merkingunni ól er í bjarkarýmum á skaufalabálki og svo hérna hugboð er í bjarkarýmum á skaufalabálki, sögnin að hlýða sem er nú ekki algeng, orðið trýni, rotna, þetta svona týnist til, keifa einmitt er í bjarkarýmum. Þannig við endum þannig með að bjarkarýmur eru efstar á blaði, 6 samstæður við skaufalabálk í þessari rannsókn og það er skýðarýma, það er vísu bara ein samstæða en eiga síður. Þá fannst mér þetta rann nokkuð merkjulega vindspyrjur um að höfundurinn myndi vera svo sami. Nú þannig getum við aftur líka að teki bjarkarýmur og skýðarýmur sem eitt texta. Þá bætist við ein samstæða, tróða, sem er bæði í bjarkarýmum og skýðarýmum. Þá verður komin upp í 8 alls við skaufalabálk. Ég býð það upp að þessa möguleika báða, þess að menn geta hvort menn vel leggja meir upp að þessari töflu eða þessari. En þetta er svona samfærum að við höfum þá þrátt fyrir allt góða ástæðu til að halda að skaufalabálkur sé eftir sama höfund og þessa rýmur, að Jón Lærði hafi þá haft rétt fyrir sér þetta og það líka getur kannski eigur eða eflir trúmanns á það að hann hafi vitað, hafi haft einhverju raunverulega þekkingu þetta og þegar hann er að tala að þetta sé ort fyrir Björn og Ólafu að það sé þá rétt líka. Svo að menn hafa vilja að tengja skýðarými við skarð og just að það sé bara rétt. Nú svo á lokum hetjan og höfundurinn. Maður spyr sig, getum við fengið einhverja höfunda lýsingu út úr þessum textum? Og í bjarkarýmum eru mannsöngvar sem að gefa svona einhverja mynd af höfundu eða einhverja höfundu hvernig hann hefur litið á sjálfan sig. Skikkjubil hún skipa mig til að skemmta á hverju kveldi, segurum á hjá semagna og sitja undir feldi. Svolítið frakkur hana, segist með að sitja undir feldi í húsfreyjunni. En hún svarar, kom þú á lengur kýmin drengur og hveði mér rýmið þína, far þú að statta og fólk er glatt framan við rekki mína. Svo hann að vera framan við rekkinu kannski frekar hann í henni. En þetta er svona einhver sjálfsmynd, hann er kýmin drengur, hann er svona ekki brandrakall, hérna. Og svo, ef maður höfum saman skýðar í mig, þá, hvað gera hann? Hann skemmtir líka. Þar á skýði á skvettum kendur og skemmti á ferðum sínum. Nei, ég fór að hugsa þetta, ég skáldi skemmtir og skýði skemmtir líka. Kannski er eitthvað af skáldinu í skýða. Og þetta styrkist kannski aðeins að því að það er eins og skýði hafið svona hálfgjört kameó í skaufalabálki. Að
skýði er manna hæstur mjór sem þengur, segir skýðarími og það er háfættur maður sem drepur refin í sköfalabálki og strákur hefur sjálfgjætt voru þannig að notað í bæði skýðarími og sköfalabálki þessa hávöxnu menn og svo er þannig stafurinn sem skýði er með staf og lemur með honum og þetta er líka sköfalabálki að þannig er refurinn unnin víða er ég þó sár orðin stráks af stingjum og stafsenda segir sköfali og þetta þannig hvernig að mér Sverri Tómasson hefur lagt til að skýðarima hafi verið svona performerið á einhvern hátt sett á svið hafi verið svona haft einhvern leikrænan þátt og þetta eftir mann í huga að höfundurinn hafi átt svona staf og beitt hon við flutning á sínum verkum og þá kannski bæði sköfalabálki og skýðarimi þannig að skýði er höfundurinn eða þannig að setja þetta svona fram. Nú á lokum þá þóttu þeim ekki nafn á höfundinum getur við auðvitað kallað hann eitthvað og mitt eftir í huga að kalla hann gleðiskáld og því að þannig hefur hann litið á sjálfansi og þetta orð kemur fyrir í bjarkarímum. En hérna er svo að lokum síðasta hliðstæðin sem ég ætla að nefna milli þessara kvæða. Bráðlega segir hann brögnum frá hvað bað fyrir hann í svefni, margur setur í meiri skrá, minna yrkisefni og svipaður orðið komist í bjarkarímum. Kveðið hefur gleði skáld minna. Og þetta hef ég ekki fundið í öðrum rímum, þessa hugmynd, að það muni vera ort minna en þau stórtíðindi sem þarna greinir frá. En gleði skáld mætti kalla þennan höfund. Þá þakka ég fyrir mig og þá nú skýði fór til Noregs og aftur tilbaka í sinni reisu og það ætlum við að gera hérna líka. Góðan daginn, ég heiti Elín Bára Magnúsdóttir og heitið á fyrirlestri mínum er spurningin höfund Grettissögu. Ég er búsett í Bergen í Noregi og upptakan fer fram hér á heimili mínu í Bergen. Sturla Þórðarson hefur lengi verið talin upphallegur höfundur Grettissögu Ásmundarsonar. Ástæðar þessi eru að í sögunni er að finna tilvísanir til Sturlu sem tengja hann beint við söguna en bæði Guðni Jónsson og Sigurður Nordal hafa túlkað þær á þann hátt að Sturla hefði verið heimildamaður höfundar. Þessar tilvísanir sýna leið fram á að Sturla hafi kannað líf Grettis og þekkt hans lífshlaup vel. Handritasafnarinn Árni Magnússon kom fyrstur fram með þá hugmynd að Sturla gæti verið upphallegur höfundur sögunar, það er að sagan væri unnin upp úr efni frá Sturlu. Sigurður Nordal vann áfram með þessa hugmynd í bóksinni Sturla Þórðarson og Grettissaga frá 1938. Hann taldi líklegt að Sturla hafi ritað fyrstu gerð Grettlu, en að hún hafi síðar verið endursamin af öðrum höfundi. Nordal vildi tímasetja söguna fremur seint, það er eða eftir 1300 og þar með eftir dauða Sturlu 1284. Hann taldi að tilvísanirnar í Sturlu gætu stutt það því að mat þær þannig að þær væru seinni tíma viðbót höfundar sem hefði endursamið söguna og byggt hana á frumgerð Sturlu. Eldri fræðimenn, þeir Guðbrandur Vigfússon og R.C. Bauer, töldu einnig að sagan hafi verið rituð 1300. Þeir vildu einnig greina eldri lög í sögunni sem hafi verið rituð á klassísku skeiði innan Íslendingasagna ritunar en að síðar hafi efni verið bætt við hana. Þeir voru hins vegar ekki sammála hvaða efni væri upprunalegt í sögunni og hvað var í komið inn í hana síðar. Guðni Jónsson gaf Grettissögu út af vegum íslenskar fordrita 1936. Í formála telur hann að sagan hafi varðvist sem einhild frá upphafi og andmælir leið kenningum áðunemdra fræðimanna samsetningu sögunar. Guðni færir samfarandi rök fyrir kenningu sinni. Hann bendir fyrst á að sagan sé varðveitt í heilu lagi frá frumritinu.
Hún er varðveitt í fjórum skinnhandritum sem eru frá því seint á 15. öld en Guðni segir að handritin séu tilvitnun öll samhljóða efni og innihald svo að þau skilur ekki annað en venjulegur orðamunur auk nokkura smágreina og ritarar allir hafi látið hana í friði fyrir viðaukum og breytingum er máli skipta tilvitnun líkur. Hvað varðar innihald Grettlu telur Guðni að margir kaflar hennar séu svo samtvinnaðir söguheldinni að ekki sé hægt að sleppa á köflum án þess að söguheldin raskist. Hann hafnar því viðaukakenningum Guðbrands og Bóers og telur að engin rök séu til fyrir þeim. Bókmyndarlega greiningar á Grettis sögu í seinni tíð hafa stutt kenningu Guðna samsetningu sögunar. Þeir fræðimenn sem hafa fjallað innihald sögunar hafa leitast við að gefa heildstæða túlkun á efni hennar. En í þeirra hópi eru meðal annars Katrín Hjún, Kirsten Hastrup, Guðmundur Andri Tórsson, Viðar Hreinsson og Torfi Dúlinius. Nýlegar höfundarannsóknir á Eyrbyggjasögu og Þorskfirðingasögu styðja kenningu Norðdals hlutdeild Sturlu í ritum Grettisögu. Þessar rannsóknir gefa til kynna að Sturla hafi ritað þessar sögur en af öðrum Íslendingasögum varð Grettla sýnilegust að því leiti að hún hefur flest dæmi stille líkindi með þessum sögum og sagnaritum Sturlu, Íslendingasögu og Hákonarsögu Hákonar sonar. Kenning Norðdals og þessa niðurstöður kalla því á frekari rannsóknir á höfundarspurningu Grettlu. Ég vinn nú að bókaverkefni þetta efni en það hefur engum beinst að því að gera ýmsar stillegar athuganir á sögunni og hér mun ég birta niðurstöður úr tveimur þeirra. Fyrst úr stílmælingu þar sem verið að kanna tíðinni 1000 algengustu orðana í sögunni í samanburði við aðra texta í málheild en hér er nafnorðum og sérheitum sleppt. Þá erum að ræða rannsókn á innihaldsorðum sem eru nafnorð, lýsingarorð, einstaka atviksorð, sagnir og sagnasambönd og í þessu tilviki algeng eða frekar algeng orð sem fjalla ákveðið efni. Þessar rannsóknir hafa því beinst að því að rannsaka ólíka hluta orðaforðans í Grettlu. Þær gefa misvísandi niðurstöður hlutdeild Sturlu í ritum sögunar, en geta leið gefið okkur hugmyndir höfundin og hvaða ferli saga hans hefur farið í gegnum eins og hún lítur út í elstu varðveittu handritum. Stílmælingarnar eru unnar í samvinnu við Sigurð Ingiberg Björnsson og Steingrím Pál Kárason. Þeir eru að séð tölvu fræðilegan hluta rannsóknar, það er keyrslur á þeim textum sem mældir hafa verið og myndræna útfærslu á niðurstöðum. Fyrst var ákveðið að mæla einstaka þætti í Grettlu vegna hugmynda fræðimanna að Sturla hafi einungis ritað upphaflega gerð sögunar. Hugmyndin var að skoða hvort það væri stíli líkindi með þáttunum og leið hvort þeir væri samdir af einum eða fleiri höfundum. Sögunum var skipt niður í sex þætti, það er landnámssögu, meginsögu sem er skipt niður í fjóra hluta og spesarþátt. Hér er fyrst mæling á landnámssögunni, kafli 1-13. Stílmæling á landnámssögunni leiðir í ljós að verk Sturlu Landnámabók og Íslendingasaga eru í mestri stílari nálega við hana en Landnámabók inniheldur hér einungis Sturlubók. Fjarlægðin á milli verka í stílmælingu er mæld með kósínus delta fjarlægðar mæli kvarða. Kósínus delta fjarlægð hér eftir KD verka Sturlu miðað við landnámssöguna er frá Landnámabók 0,79 kósínus delta. Og Íslendingasögu 0,84 KG. Hákonarsaga mælist hér í meiri fjarlægð og aðrir þættir í Grettlu mælast í stillari fjarlægð frá landnámssögunni. Hvað segja svo þessar tölur?
Ef verk mælist í 0,76 KD frá verki sem verið að mæla, eru 99% líkur á því að þau séu eftir sama höfund. Mæling á landnámssögunni sýnir því að 5% líkur séu á því að hún séu eftir sama höfund og landnámi gerð Sturlu, en hlutfallið er að hærra hvað varðar Íslendingasögu. Mælingar og öðrum þáttum í Grettlu leiða hins vegar í ljós að það sé einungist landnámssagan sem mælist í stillari nálag við verk Sturlu. Mælingarnar sýna að innbyrðis mælast þættirnir yfirleitt í stillari nálag við hver aðra en þeir eru hins vegar í fjarlag frá verkum Sturlu. Hér verða sýnda tvær mælingar af þáttunum, fyrsta öðrum hluta og þá síðasta hlutanum í meginsögunni. Hér sjáum við hvernig þættirnir raðast saman og það er niðurstaðan fyrir allar mælingar á þáttunum nema að landnámssagan mælist aðeins tvisvar með þáttunum, það er með öðrum og þriðja hluta í megin sögunni en annars í nálag við verk Sturlu. Dæmi það er síðasti hlutin í megin sögunni. Gósinu stelta fjarlæður á milli þáttana eru í flestum tilvikum utan við 0,76 KD mörkin. Undantekningin er fjórði hlutin í meginsögunni sem mælist í meiri stillari nálag við aðra þætti. Ástæðan er líklega svo að fjórði hlutin inniheldur mesta textamagnið af þáttunum en minna textamagn getur haft áhrif á mælingar og aukið almennt fjarlæðina við lengri verk. Spesarþáttur mælist í meiri fjarlæð frá þáttum megin sögunar og landnámssagan oftar í nálægð við verk Sturlu. Hvaða niðurstöður má svo draga af þessum mælingum? Benda þær til að þættirni séu eftir sama höfund. Þættirni raðast innbyrðis í nálægð hver við aðra í samanburði við aðra texta í málheildinni. Mælingarnar á þáttunum má túlka þannig að þeir séu eftir einn og sama höfundin en spurningin er hvers vegna landnámssagan mælist ýmist með þeim eða verkum Sturlu. Þar sem mælingar sýna ennfremur að Sturla hafi einungi skrifa landnámssöguna og ekki aðra hluta sögunar en að þeir hafi hins vegar verið samdir af sama höfundi. Spurningin er þá hvað geti skýrt þetta misræmi sem hér kemur fram. Stílmæling á Grettlu í heild getur ef til vill skýrt það en mæling á henni sýnir að það séu sömu sögurnar sem mælast í nálægði hana og þættina. Stílmæling á Grettlu sögu heillri leiður í ljós að engin saga mælist í stillari nálægði hana sem er innan viðmiðunarmarka, það er 0,76 KD. Þær sögur sem raðast næst henni eru Göngurhólssaga og nokkrar ungar Íslendingasögur, það er Víglundarsaga, Gunnarsaga Keldugnóps Fífls, Harðarsaga og Hómverja og Bárðarsaga Snæfellsás. Þorgilsaga Skarða og Eirbyggja raðast hér einnig með ungum Íslendingasögum en Þórðarsaga Kakala og Íslendingasaga Sturlu mælast hér í meiri fjarlægð frá þeim. En hvað eiga Grettla, Göngurhólssaga og þessar ungu Íslendingasögur sameiginlegt? Það sem kemur í ljós er að flestar þeirra eru varðveittar með Grettlu í elstu handritum hennar. Örnólfur Thorsson hefur gert grein fyrir innihaldi handritama og hér vitna ég beint í texta hans og grein frá 1994, en viðeigandi sögur eru hér feilletraðar. Aðal handrit Grettissögu er AM551. Og það hefur verið lagt í grundvallar að útgáfum sögunar. Hér er stuðstu útgáfu Svarts og Hvítu frá 1985. Spurningin er hvort það geti verið tilviljun að sögur sem eru varðveittar með Grettlu í handritum mælist í stillari nálag við hana.
Sjáum við hér fingraför skrifara AM551 eða annara handrita. Niðurstöður og mælingu á Grettlu heilri gæti bent til þess að textasögunar hafi verið breytt í meðförum skrifara og að stílenkenni þeirra komi hér fram í tengslu við notkun á 1000 algengustu orðunum. Rannsókn Örnólfs Thorssonar á sérorðum í sögunni styður einnig þá hugmynd. Sérorð er orðaforði sem kemur bara fyrir í einni sögu, en meðal Íslendingasagna koma flest sérorð fram í Grettlu. Hér er því að ræða annan hluta orðaforðans, það er sjálfgæfistu orðin, en athugun á þeim í verkum Sturlu sem á öðrum fornsagnagreinum sýnir að mjög lítill hluti þeirra komi fram í verkum Sturlu eða öðrum sögum. Fjöldi sérorða í sögunni gæti því bent til að skrifarar hafi gert breytingar á þessum orðaforða líka. Sérorðin hafa flest á sér nútímalegt yfirbragð og markmið skrifara getur þó hafa verið að nútímavæða orðaforða sögunar. Ef Sturla er upphaflegur höfundur Grettissögu, geta niðurstöður úr stílmælingum verið að gefa til kynna að upprunalegum texta hans hafi verið breytt við endurritun handrita og að það hafi gerst í lok 15. aldar eða fyrr. Það sem styður það er að mælingar og þáttaskiptir Grettlu og sögun í heild leiða til sömu niðurstöðu. Það er að bæði Göngufólkssaga og nokkrar ungar Íslendingasögur raðast næst henni. Af þáttum sögunar mælist landnámssagan í mestri stílegri nálaði verk Sturlu, einkum landnámugerð hans, en það geti bent til að texta hennar hafi verið minnst eða lítið breytt af öðrum hlutum sögunar í meðförum skrifara. Þessi túlkun á niðurstöðum mælinga á Grettlu tekur einnig mið af niðurstöðum úr annari stílrannsókn á sögunni, en hún leiðir í ljós stíli líkindi með Grettlu og sagnaritum Sturlu og bendir því til að hann sé upphaflegur höfundur sögunar. Þessi stílrannsókn er framhald á stílrannsókn á Eyrbyggjasögu sem beindist að orðaforða sem fjallar deilutengt efni. Þetta efni var valið með tillit til þess að þetta er megin tema í Eyrbyggju og sagnaritum Sturlu sem annars tilheyra ólíkum fornsagnagreinum. Í rannsókn á Eyrbyggju fjallu sjaldgæf eða frekar sjaldgæf orð í úrtaki, en það var gert til að fá fram stíleinkenni Eyrbyggjuhöfundar. Í rannsókn og Grettlu fjallu hins vegar algeng eða frekar algeng orð í úrtaki og hér er því að ræða annan hluta orðaforðans en bæði stílmæling og rannsókn Örnólfs náðu til. Þessi rannsókn mynda því mótvægi við þessar rannsóknir. Þessi rannsókn er ennþá í vinnslu en það niðurstöður sem eru komnar sína hins vegar mikil stílelíkindi með Grettlu og sagnaritum Sturlu. Það er að orðalag Sturlu með einstaka orðum kemur fram í rúmlega helmingi kafla sögunar, það er 47 köflum af 93, sem fjalla deilutengt efni og oft með fleiri en einu dæmi. Af Íslendingasögum hefur Eyrbyggja langflest dæmi sama orðalag og Grettla og sagnarit Sturlu. En að öðru leiti er hér að ræða orðfæri sem kemur lítið fyrir í öðrum samanburðartextum, það er Íslendingasögum, Sturlungasögu og Heimskringlu. Eyrbyggja er ekki notuð sem höfundarteksti í þessari athugun, en í því yfirliti sem hér verður birt yfir niðurstöður hef ég sett hana inn, en það er gert til að sýna hvað hún og Grettla eigi mikið sameiginlegt með orðfæri í sagnaritum Sturlu. Og þá sýnir ég fyrst niðurstöður úr landnámssögunni. Þetta eru þrjár glærur. Og hér verð ég að fara hratt yfir glærurnar. Því hér er ekki tími til að sýna hverja á eina. En þegar mér að ræða feittletur og þá er það dæmi sama orðfæri í Grettlu, Íslendingasögu og Hákonarsögu Sturlu og
líka í Eyrbyggju og Þorskfirðingasögu. Landnámssagan inniheldur 13 kafla. Hér koma dæmi fram í 9 köflum og það eru kaflar sem fjalla deilutengt efni. Það er efni sem inniheldur deilur, bardagalýsingar og málaferli. Í þessum köflum koma fram 1-7 dæmi sama álfæri í Grettlu og sagnaritum Sturlu, Íslendingasögu og Hákonasögu, en einni í Eyrbyggju og Þorskfirðingasögu. Hér koma engin dæmi fram í til dæmis 8-9 kafla, en þeir segja frá landnámi unnundar Tréfóts á Ströndum og til dæmis síðasta kaflanum sem kynning á Ásmundi, föður Grettis og segir frá utanferðum hans og hjónaböndum. Hér er því ekki að ræða deilutengt efni sem verið að kanna í þessari rannsókn. Það sem einkennir niðurstöður hér er að hér koma fram mörg dæmi sömu bardagalýsingar og lagamál og í sagnaritum Sturlu. Þá er það megin sagan og niðurstöður úr henni og hér sýni ég fyrsta hlutan sem telur 4 glærur. Fyrsti hlutin í meginsögunni inniheldur kafla 14-45 og fjallar uppvaxtarár og utanferðir Grettis. Þessi hluti telur 30 kafla og hér koma fram dæmi í 17 köflum og 1-7 dæmi koma fram í hverjum kafla. Hér koma til dæmis engin dæmi fram í köflunum viðureign Grettis og Gláms eða köflum sem segja frá dvöl Grettis í Noregi. Þessi kaflar eiga að sameiginlegt að fjalla yfirnáttúrulegt efni og því ekki hefðbundið deilutengt efni. Og þá er það næsti hluti í meginsögunni. Það eru líka 4 glærur. Og þá staldraði við þá síðustu. Þessi hluti fjallar sekt Grettis, dauða og eftirmál og sem telur kafla 46-84 í sögunni. Er að ræða 38 kafla og dæmi koma fram í 17 köflum og 1-6 dæmi koma hér fram í hverjum kafla. Hér kom ekki fram dæmi í köflum sem fjalla útlegg Grettis og dvöl hans í óbyggðum. Í meginsögunni koma fram mörg dæmi sama orðfæri í tengslum við deilur, sérstaklega aðdraganda deilina og lagamál í Grettlu og sagnaritum Sturlu en einnig í Eyrbyggju. Sturla var lögsögumaður og síðar lögumaður eins og menn þekkja og fjöldi dæma lagamáli þessari rannsók bendir til að skrifarar hafi lítið breytt lagamáli í sögunni. Umfjöllun málaferli og lagamál kallar á sérþekkingu á bæði lögum og lögum þess tíma sem sagan fjallar Og niðurstöður hér gætu bent til að skrifarar hafi ekki búið yfir þeirri þekkingu og því ekki breytt textanum að neinu marki. Að lokum spesarþáttur. Þátturinn telur 9 kafla og hér koma bara fram dæmi í 3 þeirra. Ástæðan efni þáttarins sem Sturla fjallar til dæmis ekki í sagnaritum sínum eða aðrir Íslendingasagnahöfundar yfirleitt, en hann gerist að mestu leiti í Miklagarði eða í Stambúli Tyrklandi og fjallar ástarsamband og líf Þorsteins drómundar og spesar, en Þorsteinn var hálfbróðir Grettis. Hér því að ræða allt annars sögusvið en við þekkjum í öðrum hlutum Grettlu og sem á öðrum Íslendingasögum. Að lokum að draga saman niðurstöður. Stílrannsókn á deilutengdu efni í Grettlu leiðir í ljós mikil stílalíkindi með sagnaritum Sturlu og þessar niðurstöður eru því að gefa til kynna að Sturla sé upphaflegur höfundur sögunar og að hann hafi samið alla söguna og ekki bara frumgerð hennar. Dæmi stíla líkindi með Grettlu og verkum Sturlu kemur nú fram í rúmlega helmingi kaflana en þess ber að geta að þessari rannsókn enn ekki lokið en þeir kaflar sem ekki innihalda dæmi fjalla yfirleitt ekki deilutengt efni en tengjast samt efnislega þeim köflum sem innihalda dæmi.
Varðveisla söguna stýður þessa niðurstöðu því sagan er varðveitt í einni gerð í handritum. Stílmæling á Grettlu og rannsókn Örnólfs á sérorðum benda hins vegar til að skrifarar hafi breytt upprunalegum textasögunar, það er allavega algengustu og sjaldgæfustu orðanum. Varðveisla sögunar stýður það einnig því elstu handritin eru frá lokum 15. aldar og eru því rituð rúmum 200 árum eftir dauða Sturlu. Annað atriði sem getur stutt þetta er að aðrar ungar Íslendingasögur sem eru varðveittar með Grettlu í elstu handritum sína stillega nálega við hana í stílmælingum og þar geta því fingra fyrir skrifara verið að koma fram. Rannsókn á sérorðum stýður einnig framlag skrifara og að markmið þeirra hafi meðal annars verið að nútíma væða orðaforða sögunar. Takk fyrir og ég bakka þeim sem hlustu á fyrirlesturinn. Komið sæl, ég ætla að halda hérna þennan fyrirlestur fyrir hönd okkar þriggja, Steingríms Páls Kárasonar, Sigurðar Ingibergs Björnssonar og mín sjálfs, Jón Karl Helgason heiti ég. Er svartikassin úr Reykholti fundin er titillin á þessum fyrirlestri og ég nú ekki alveg viss hvort ég geti svarað því endanlega. En á liðnum áratugum hafa bókmyndafræðingar og starfræðingar verið að nýta sér tölvutækni til að bera kennsla á persónuleg stíleinkenni og við höfum heyrt Hauk ræða um hvernig er þetta að nota þessar aðferði við að bera kennsla á höfunda styttri texta, rýmna texta. Og hann var að nota meðal annars aðferðir sem að ástralskur bókmyndafræðingur John Burroughs þróaði og var svona birta greinarum í kringum síðustu aldamót og aðferðin er kennd við Burroughs eða gríska bókstafin Delta. Og hún byggir á þeirri kenningu að hlutfærsli tíðinni algengustu orða í einhvernig texta myndi einhvers konar stílegt fingrafar höfundar. Þannig að hugmyndin er í rauninni að við höfum ekki bara persónlegan orðaforða heldur er í rauninni sko virkni þessi orðaforða sem að sé persónubundin og einhver leiti stöðug. Og það er best að ítreka í byrjun að þessi aðferð er þróuð með því að mæla texta eftir þekkta höfunda. Það er að þeir eru stafrænir og það er verið að kanna þessa texta með ýmsum aðferðum og það kemur í ljós að þessi svonefnda deltamæling á algengustu orðum sé líklegust til að para saman texta sem að einn og sami höfundur hefur skrifað og svo við farið að nota aðferðina við texta sem að við vitum ekki hverjir eru höfundar að og á síðustu tveimur áratugum þá er aðferðin verið þróuð og endurbætt og í flestum tilvikum reynst vel, hún er að vísu misnæm á tungumál en íslenska, hún bregst ágætlega við þessari aðferð. Og grundvöllurinn er stórt stafrænt textasafn eða korpus af ólíkum textum og það er byrjað á því að reikna meðaltíðni algengustu orða í öllu textasafninu og svo hver texti mældur sérstaklega og kannað hvort að koma út minnstur sem að svona er fyrir ofan eða neðan þetta meðaltal sem að allur korpusin hefur. Og ef það er fylgni milli tíðni margra orða í tveimur ólíkum textum að þá er talin vera svona sterk vísbending að einn höfundur hafi skrifað það báða. Og það er mjög algengt að nafnorðum og jafnvel sérnöfnum sé sleppt í þessum mælingum og þá verið það reyna að draga úr svona vægi viðfangsefnisins á niðurstöðurnar. En eins og Haukur nefndi að þá skiptir lengd textatölur máli eftir því sem þeir eru styttri þeimun svona óáreiðanlegri verða þessar niðurstöður. Við sem stöndum að þessari málstofu höfum svona stofnað með okkur óformlegan rannsóknarhóp og höfum svona verið að beita þessum aðferðum meðal annars á íslenskar forbókmenntir og við byrjuðum á því að beina athygli að Íslendingasögum, landnámu, heimskringlu og sturlungu sem er til mjög gott textasafn á vegum Árnastofnunar sem eftir að mæla. En við höfum verið að stækka korpusin aðeins á síðustu misserum og eins og kom fram í fyrirlestri Elinar Báru að þá hefur líka verið, sem sagt, höfum verið að gera mælingar á einstökum sögum og jafnvel hluta sagna. En við sem stöndum að þessum fyrirlestri, við hófum okkar rannsóknir 2017 og byrtum grein í haust eftir skýrnist það ár.
og þessa niðurstöðu komi mjög heim og saman við svona sambærilega rannsóknir sem að Haukur Þorgeirsson hafði verið að kynna í fyrirlestrum og greinum líkt leiti. Og það má segja að við höfum komist að svona kannski þremur megin niðurstöðum varandi íslenska fornbókmenntir. Í fyrsta lagi, og það var kannski það sem kom okkar svona rannsóknum að stað, að það er engin sérstök stílfræðileg líkinda milli Njálssögu og Íslendingasögu Sturlu Þórðarsonar sem að er varðveitt í Sturlungu. Menn hafa verið að halda því fram að Sturla sé hugsanlega höfundur Njálu, en aðferð Burroughs hún er ekki að hjálpa þeim kenningum. Í öðru lagi þá eru greinilega samkvæmt þessum mælingum sterk stílleg líkindi á milli Íslendingasögu eftir Sturlu og annara sagna í Sturlungu, einkum Þórðarsögu Kakala og Þorgilsögu Skarða. Í þriðja og síðasta lagi að þá sína þessar rannsóknir að það eru sterk stílalíkindi á milli Egilsögu og Heimskringlu, þannig að þessar rannsóknir hafa svona stutt þá mörgu sem hafa haldið í fram að hugsanlega sé sami höfundur að báðum textum og flestir telja að sá höfundur sé Snorri Sturluson. Við vorum að einblýna þarna á 50 algengustu sögurnar í þessu textasafni, sleftum styttri textanum, en vorum samt að skoða það bil svona 95% af þessari málheild. Og kósínu stelta fjarlæðar mælikvarðin sem að Haukur kom aðeins inn á, hann er reiknaður þannig sem sagt í okkar rannsókn frá 2017 að við skoðum 1000 algengustu orðin og svo er reiknum meðaltíðinni og staðalfrávik og svo kallað setaskor, en það er frávik á tíðinni orðsins í viðkomandi sögu frá meðaltíðinni heildar korpusins, og það er svo staðlað með staðalfrávik í tíðinni orðsins. Þannig að það fástu í rauninni 1000 mælinga fyrir hverja sögu, og svo er reiknum þessi kósínus fjarlægð, sem er einhvers konar fjarlæðar mælikvarði og hann hentar mjög vel þegar það er verið að bera saman svona margþættar mælingar. Og við reyndar gerðum þessa rannsótt þannig að við skoðum líka 50 algengust orðin og 5000 algengust orðin, en allstaðir voru svona svipaða niðurstöður en þessi svona rannsótt sem var með 1000 algengust orðin, hún var að mörguleiti svona gagnlegust. Og það kemur í rauninu út svona ákveðin tala þegar maður ber saman eina sögu við aðra sem við köllum þetta setaskor eða kósínu steltaskor, og það má segja að það virki þannig að skorið sé einn ef að líkindin séu ekki meira en svo að það sé bara eðlileg tilviljun. Hins vegar ef maður er með tvo texta sem eru algjörlega samhljóða þá er skorið 0. Eða líka ef við erum með tvo texta sem hafa algjörlega sama orðtíðni minnstur. En þegar maður mæli texta þá dreifast þessi gildi oft í kringum 1, þau geta líka farið upp fyrir 1, og þá þarf maður að meta hvort að frávikin séu svo ólíklega að það sé tilvilin eða ekki. Og okkur hefur sýnt svona gróflega að gildi eitthvað starf bilinu 0,74 til 78 samsvari því að það séu 95% líkur að það sé sami höfundur. Ef við erum komin neðar í deltaskor sem er kannski 60 til 63 að þá er eiginlega orðna 99% líkur að það sé sami höfundur og 99,5% líkur ef maður er komin neyri 0,5. En þessi mörk eru örlítið svona misjöfn, það fyrir eftir korpusnum og hérna, þannig að þetta er svona þumalputta regla frekar en svona lögmál. Og á þessari mynd sem er á glærunum að þá eru þessar eldri mælingar okkar, niðurstöður sem að í raunni sína hver lík Ólafsaga Helga er öðrum textum sem vorum að mæla. Og þarna er verið að miða við 1000 algengstu orðin. Þannig að við getum sagt að Ólafsaga Helga sé í miðjunni og þessar kökusneiðar, að þær lengjast eftir því sem að deltaskorið hækkar og mælingin, sem sagt, hún að vísu bendir kannski fyrstalega til þess að það sé frekar réttlætalegt, frekar en ekki að líta á Heimskringlu sem frekar svona heildstætt bókmenntaverka, því að þau verk innan Heimskringlu
sem að sko, fyrir utan Ólafsögu þau, að þau raðast upp svona næst Ólafsögunni og mældarsagnir og heimskringlu eru sem sagt með deltaskor á bilinu 0,54 til 0,83 með að við Ólafsögu helga en stærstu tíðindin og þetta voru svona sömu niðurstöður og Haukur var að koma stað svipað leiti er að Egla er eiginlega sá texti sem sýnir mest líkindi við Ólafsögu helga þar er deltaskor 0,54 næst líkastar voru svo Ólafsaga Tryggvasonar með sömu niðurstöðu og Haraldar saga Sigurðssonar. En þessar rannsóknir, þær í rauninni byggjast á samanburði heilla sagna og þær ganga eiginlega út frá þeirri forsendu að sér hver Íslendingasaga og kannski sér hver sagan en Heimskringlu og Sturlungu sé verk eins höfundar. Og þetta er kannski umdeililegt þegar við erum að vinna með íslenskar fornbókmenntir. Margir textarnir allavega eins og þeir berast til okkar eru svona flóknar afurðir það sem hefur kallað dreifðshöfundarskapar distributed authorship þetta eru verk sem eiga kannski rætur í munnlegri sagnahefð eða eru byggðar á eldri skriflugum heimildum, þetta er náttúrulega mjög skýrt með Heimskringlu í öðru lagi þá er mjög erfitt og þetta var eitthvað sem birtist í fyrirlestri Hauks líka að finna samanburðarteksta sem er óumdeilanlega eftir eitthvað tiltekin höfund. Og svo eru þetta hætt að því að málfræðileg og stílleg sérkenni höfundar máist út eða bjægist þegar að handrit er afritað aftur og aftur. Og það má kannski velta fyrir sér, sko, ef ég fer hérna tilbaka á þetta skífurit, sko, hvort að þessi stílmælanlegi munur sem er á sögum innan Heimskringlu sé kannski skýranlegur í ljósi þess að sumar sögur séu byggðar á eldri heimildum aðrar séu meira svona frumsamið höfundarverk og svo má líka velta fyrir sér hvort að Heimskringla sé samstarfsverkefni fleiri eins aðila er til dæmis hugsanlegt að eitthvað hafi sagt fyrir sögu og eitthvað ritað upp eftir þeim sem segir fyrir söguna og þá fyrir maður að velta fyrir sér hvort að stíll afrita skrásetjarans hafi þarna áhrif. Nú, á þessu ári hafa Steingrímur og Sigurður, sem eru svona starffræðingarnir í okkar þryggjamanna hópi, verið að vinna að nýjum mælingum. Og þessar mælingar eru frábrugðnar með svona ýmsum hætti. Kannski það mikilvægast er að textasafnið er starra. Við erum ekki bara að skoða núna Íslendingasögur, sögur Heimskringlu og Sturlungu og landnámi, heldur líka fleiri konungasögur, þar að meðal Sverrissögu, sem er talið að Karl Ábóti Jónsson hafi samið, og svo Hákonarsögu sem að talið er að Sturla Þórðarson hafi samið. Og þarna eru líka komnir inn textar úr flokki fornaldasagna. Þeir hafa líka í rauninni verið að bæta aðferðfræðina, en grunnurinn er svona að textaheildin sé með samræmda stafsetningu og þetta er raunni textar sem búið að færa yfir á nútíma stafsetningu og það þarf auðvitað marka textan þannig að sé að kippa út sérnöfnum og nafnorðum þar að sé að merkja hvaða orðflokki einstök orð tilheyra og svo hafa þeir í þessum nýju rannsóknum bæði haft nafnorðin inni og sleppt þeim. En það sem er kannski athyglisverðast er tilraun að mæla það sem kallast stafa þrístæður eða stafa fjórstæður. Og þá er hverju orði skipt upp í hluta, þriggjastafa hluta eða fjórastafa hluta, á eins marga veg og hægt er, og við getum tekið bara dæmi að mínu föðurnafni, ég er Helgason, þannig að þá er Helga svona stafa fjórstæða og þá er hérna næsta stafa fjórstæða sem er þá Elgas og svo framvegis. Og þannig að það er ekki beinlíns verið að mæla tíðni orða en með þessum hætti þá fást fleiri mælingar fyrir hvert orð, orðstofnar greinast betur og kannski hafa þá líka svona stafsetningavillur eða getum sagt tilbrigði í stafsetningu minni áhrif. Og það sem ég ætla að kynna hérna miðast við stafa fjórstæður á nafnorða og þessi fyrsta mynd, hún er í raunni mæling á heilum sögum, gagnvart heilum sögum. Og þá koma í ljós 14 ólík knippi þar sem að það eru tvær eða fleiri sögur sem hafa hugsanlega verið samdar af þá 14 ólíkum höfundum.
og þar sé að sögurnar eru þarna paraðar saman í litum og litirni koma ef að samsvörunin er deltaskor 0,74 eða þar undir. Og ég veit að þessi glæra er ekkit mjög læsileg, við höfum skipt henni svona upp í tvennt. Þessi mæling hún bendir ekki bara til að Íslendingasaga, Þórðarsaga Kakal og Þorgeirsaga Skarða hafi verið samdar af einum höfundi, heldur hugsanlega einnig Eyrbyggjasaga og Gullþórissaga og þetta er í rauninni svona niðurstaða sem að Elín Bára hefur verið að vinna með í sínum rannsóknum. En hún er að nota fleiri aðferðir eins og Haukur að skoða ekki bara algengustorðin. Það er líka aðtilsvert að þessi mæling gefur mjög sterklega til kynna að Hrafnkelssaga Freyskoða og Fljótsdalasaga séu verk sama höfundar og það eru fleiri verk sem er gaman að skoða. Eins og áður þá flokkast Egilssaga og hérna tiltekna sögur úr Heimskringlu, ekki síst Ólafssaga Helga, saman. En það sem vekur hins vegar athygli er að Sverrissaga, sem er talin vera samin af Karli Ábóta, skuli sína stíljan skildleika við bæði Hákonarsögu, sem er eignuð Sturlu, Þórðarsinni, og svo Magnússögu Erlingssonar, sem er í Heimskringlu og þá jafnan eignuð Snorra Sturlusinni. Og það er kannski ástæða til að endurskoða hugmyndur okkar hver hafi ritað hvert og eitt þessara verka. Þessi sagnapör sem er að mælast með svona mestan stíljan skildleika, það sem að deltaskorið er undir, eða 0,5 eða undir því, eru sýndar á þessari töflu. Og við getum sagt kannski að, ég segi þarna Þórðar saga Kakala sé með óþekktan höfund, en okkur hefur sýnst að Sturla sé líklegur til að vera höfundur. En það að Hákonar saga sem að er eignan Sturlu og Sverri saga skuli sína sterkan skildleika, það hérna kannski veldur því að við þurfum að endurskoða bort að karla við samið Sverrissögu eða hver aðkoma Sturlu hafi verið að Hákonarsögu. Nú, við getum sýnt þessa sömu niðurstöðu með svo klari litatöflu eða ég stundum vilja kalla þetta líka hitamynd. Það sem að sér í rauninni að sko rauðustu fletirnir, dökkrauðustu er sögur sem sína mjög mikinn skildleika og við sjáum að þarna í vinstra hotinu efst er að raðast sögur eftir höfunda sem að hérna, menn hafa ekki talið hérna vera eftir sömu höfunda. Og það er greinlega þarna flókið samband milli þessara sagna sem að menn hafa eignað Sturlu, Karli og Snorra Sturlusinni. Skýringin kann að vera þessi dreifið höfundaskapur, en það kann líka auðvitað hafa áhrif að þetta eru konungasögur og kannski sína þær eitthvað stíljan skildleika innbyrðis þó að ólíkir höfundar komi þar að. Mestu nýmælin í þessum rannsóknum sem eða þessum mælingum sem að Steingrímur og Sigurður hafa verið að svona fást við á þessu ári er í raunar að finna beinmerki dreifðan höfundarskap innan sagna. Og þetta er viðfónsefni sem erlendifræðimenn hafa glímt við og þeir hafa beitt svo kallari hlaupandi deltamælingu, rolling delta, og hún felst í því að taka marktæk sýni, kannski 3000 eða 5000 orð, með stuttu millibili, til dæmis 1000 orða millibili úr texta og bera slík sýni svo saman innbyrðis og við aðra texta. Og svona aðferð hún getur í rauninni gefið ákveðna vísbendingu það hvort að tilteki fordrift sé eftir einn höfund eða kannski samsöða úr verkum tveggja eða fleiri höfunda. Og það má kannski segja að innburði samanburður, sko við skiltum sagt innan Heimskringlu, getur líka að gefa okkur ákveðna vísbendingu hvort að verk sýni ótvíræð höfundarenginni. Þessi mæling hún fór þannig fram að einstökum sögum var skipt í 5000 orða búta og svo var hlaup á milli einnar mælingar og þeirra næstu 1000 orð. Þannig að það voru tekin fyrstu 5000 orðin í Heimskringlu, svo orð 1000 upp í 6000 og svo framvegis. Og innbyrðis í Heimskringlu voru allir þessir bútar mældir hver gagnvart öðrum,
en við gerum það sama við aðra sögur. Að auki var reyndar, sko, Steingrímur var líka að jafna þessa mælingu þannig að lengd, eða skulum sagt lengri sögur á móti styttri sögum, að hann reyndi svona aðeins að vinna gegn því að lengd textana hefði ómikið að segja. En það sem er kannski merkilegast við þessa aðferð er að textabútum innan textaheildarinnar fjölgaði úr 86 í 1880. Þannig að fjöldi mælingana, þar sem allir bútar eru mældir gagnvart hinum, fjölgaði raunin úr 3655 upp í 1,8 miljónir. Og það sem hefur reynst mesta áskorun er í raunin að sýna niðurstöðu þessar mælinga í heild og líka að túlka þeir. Og það er örugglega að taka dágóðan tíma. Við ætlum bara í raunin að sýna hérna örlítinn hluta þessum niðurstöðum. Það sem er á skjánu núna er þessi hlaupandi deltamæling. Það sem að Heimskringla er grundvöllurinn og neðsta línan, hún sýnir í rauninni hve lík Heimskringla er sjálfri sér. Og við getum sagt að blái liturinn merki lítið líkindi og rauði liturinn mjög mikið líkindi. Þannig að þessi neðsta lína, hún sýnir kannski að Heimskringla sé þokkalega hérna heilstætt verk, svona innbyrðis. En það sem vekur kannski mesta athygli er hvernig svona aðrar sögur mælast á móti Heimskringlu. Við getum tekið bara Egilssögu þarna sem dæmi, að það eru brot eða hlutar í Egilssögu sem er ekkit að mælast neitt sérlega sterkt á móti vissum hlutum Heimskringlu. Og það sem að kannski vakti mesta athygli, það er raunni, þetta er Íslendingasaga, Hákonarsaga, Egilssaga og Sverrissaga. Að það er þarna að gengur í gegnum þessar sögur, blár litur, sem að er fyrri hluti Ólafsögu Helga. Það, hann er ekkit að mælast sterkt á móti neinum þessara texta sem þó sýna mikinn skyldleika við Heimskringlu. Hérna sjáum við svona sambærilega mælingu á Sturlungu. Og kannski það sem vekur mesta athygli Sturlunga er þarna neðst, það sem hún er mæld gagnvart sjálfri sér, er að stíllega virðist hún vera miklu heilstæðara verk en Heimskringla. Íslendingasaga Sturlu er náttúrulega stærsti textin í Sturlungu og greinlega stíllega mjög heilstætt verk, en líka í rauninni allar sögur sem koma þarna fyrir aftan, svo að segja allar, og hafa bara mjög svipuð stílenkenni, og það er í raunni bara fyrsti partur Sturlungu sem að er að skera sig þarna úr. En eins og ég sagði, það er erfitt að túlka þessar niðurstöður, það er líka erfitt að sýna þær og ræða þær í 20 mínútna fyrirlestri, en við höfum sett fram í raunni 6 einfaldar vinnur tilgátur. Fyrsta lagi þetta að Sturlunga sé stíllega heilstæðari heldur en Heimskringla. Þetta kann að koma óvart vegna þess að menn hafa alltaf verið að tala Heimskringlu sem þetta mikla höfundaverk. Eins vegar ef við veltum fyrir okkur þeirri staðarenda Heimskringla er í ýmsum tilvikum byggð á eldri textum, þá búið að skrifa konungasögur áður en höfundur Heimskringlu og hófðaverk. Þá er kannski ekki skrítið að Heimskringla sé svona meiri svona samsetningur heldur en Sturlunga. Sturlunga er samtímasaga. Það er engin handrita hefð þar að baki. Í öðru lagi þá sýnir drjúgur hluti af Hákonarsögu Hákonarssonar sem að menn telja að Sturla hafi samið sterkan almennan skyldleika við Sturlungu. En ef við til dæmis skoðum Hákonarsögu að þá er það bara afmarkaðir hlutar af henni sem að vísu dreifast hérna svolítið sem að sýna sterkan skyldleika við Heimskringlu. Tvær sögur í Heimskringlu, og þetta eru hérna Magnússaga Erlingssonar og Saga Inga Konungs, sýna á köflum mjög sterkan skyldleika við Sturlungu,
En það má líka í rauninni greina sterkan skyldleik á milli Magnúsar sögu og afmarkaðri kafla í bæði Hákonar sögu og Sverris sögu. Vissir kaflar í Sverris sögu virðast stíllega skildir vissum köflum í Heimskringlu og það eru raunar sömu kaflar og Hákonar saga sýnir skyldleika við Heimskringlu þannig að þarna eru svona einhverjar vísbendingar sem að geta hjálpað okkur að vinna úr þessu. Það eru kaflar í Egilsögu sem sína mun sterkari stíli líkindi við síðari hluta Ólafsögu Helga en aðra hluta Heimskringlu og svo er þetta atriði sem ég nefndi áðan í rauninni þessi blái litur sem að gengur í gegnum allar efri fjóra sögurnar á þessari mynd bendir til þess að fyrir hluti Ólafsögu Helga hann gæti kannski hafa verið samin af einhverjum öðrum heldur en þeim sem að hérna semur megin hluta Heimskringlu. Og kannski þessi niðurstaða er svo sem okkur fannst svona mest afgerandi og við ákveðum þessna endurtaka mælingu á heilum sögum nema við skiptum Ólafs sögu Helga í tvennt. Og þessi mæling, hún staðfestir að Egilsaga til dæmis sem er þarna núna í miðju mælingarinnar, þetta eftir því sem kökurnar lengjast að þá er við komum til saga ólíkari Egilsögu, en það kemur í ljós að Egilsaga sýnir miklu sterkari skyldleika við síðari hluta Ólafsögu Helga, þar er kósinu steltaskorið 0,45, heldurum við fyrir hluta Ólafsögu, þar sem að skorið er 0,68, það er sterkt enga síður, en þetta er athyglisvert. Og við höfum í rauninni hyggju á næstu missurum að gera niðurstöður þessara mælinga aðgengilegar og opinni vefsíðu. Ég vona að það verði á vettvangi stofnunar Árna Magnússonar og það kannski gæti verið líkilla því að fá fleiri fræðimenn og kannski fræðimenn sem eru betur að sér í miðaldabókmenntum en okkur okkar þriggja til að rýna í þessa niðurstöður og kannski hleypa auknu lífi í umræður um hinn. Hina flóknu sköpunarsögu forsagnana. Takk fyrir.